Ауыл адвокаттары. Мостай Кәрим. Беренсе бүлек. Ҡорбанғәле китеп барҙы. Әҙәм үлер саҡмы ни инде. Көн йөҙө аяҙ, ер йөҙө алсаҡ. Яңы ҡалҡып килгән бәпкә үләне өҫтөндә яңы морон төртөп сыҡҡан тауыҡ себештәре сипылдап йөрөй. Кәртә башында ҡысҡырып торған йәшкелт тажлы ерән әтәс йөрәгенә сыҙай алмай аласыҡ түбәһенә осоп ҡуна. Былай ҙа оҙон муйынын тағы ла һуҙа төшөп, ике күҙен тәгәрәтеп, уғата ярһып һөрәнләргә керешә. Ҡуш йоҙроҡ дәүмәле генә ала көсөк, муйыл ботағында ултырған сонтоҡ ҡойроҡло ҡарт турғайға нимәлер янап, киҫәк-киҫәк өрөп ала. Тегеһенең ғәмендә лә юҡ, үҙенекен сәрелдәй бирә. Һәр тере зат, һәр йән эйәһе, хатта үлән ҡыяғы, хатта тиреҫ себене үҙе тураһында донъяға иғлан итә. И-һи-һи, ти, мин тыуҙым, мин уяндым, хәбәрһеҙ тороп ҡалмағыҙ! Ошо миҙгелдә адвокат Ҡорбанғәле Насировтың донъя менән хәбәре өҙөлдө. Тап өйлә ваҡытында йомшаҡ түшәгенә һуҙылып салҡан ятты ла, ике ҡулының бармаҡ остары менән ике күҙ ҡабағын ябып, тегендә үтеп китте. Йәмәғәте Көмөшбикә был саҡта Ябалаҡ урамындағы әхирәте Баллыбанатта көңгөр-ҡаңғыр серләшеп, тирләп-бешеп сәй эсеп ултыра ине. Аҙаҡтан мәгәр бик өҙгөләнде, бик үкенде тиҙәр. Эсмәгән сәйме ни инде. Кеше бит ғүмерендә бер генә тапҡыр донъя ҡуя. 50 йылдан ашыу, заманы менән ал да гөл, көнө менән илке һалҡы донъя көтөп, татыу ғына айырылышыуға ни етер ине. Төрлөһө булды. Урынлымы, урынһыҙмы, ваҡытлымы, ваҡытһыҙмы, хәтерләп уҙайыҡ әле. Үрелһәң буй етмәҫлек, ҡосаҡлаһаң ҡосаҡҡа һыймаҫлыҡ. Бәһлеүән Көмөшбикә бер саҡ шулай юҡ-барға илереп, бәләкәс сибек Ҡорбанғәленең муйынын ҡултыҡ аҫтына ҡыҫтырып, тос усы менән арт яғына бер-икене сәпәп алды. Ауыртыуы һиҙелмәне, ғәрлеге күңелде ҡырҙы. Ә Ҡорбанғәле былай ҡылтымдарҙан түгел. Әлбиттә, күрше-күлән алдында ҡылынманы был яза, аулаҡта ҡылынды. Уның ҡарауы, Ҡорбанғәле бер йәй, ҡуянлы бүләк баҫыуында, ураҡ урғанда, ҡатыны менән һүҙгә килешеп, бөтә тирә-яҡ ишетерлек итеп, Көмөшбикәгә яман киҫәтеү яһаны. Йәнәһе, белһендәр, күрһендәр ир ҡөҙрәтен. Бисә тим, бисәкәй тим, ҡыҙҙырма мине, бер ҡыҙһам имгәтеп үк ташлауым бар. Бының инде бер кәмит кенә икәнен һәр кем белә. Шулай ҙа Ҡорбанғәленең әллә ҡайҙан ҡарынынан гөрһөлдәп сыҡҡан ҡуйы, ҡалын тауышы күршеләргә шом һала. Шөрләгән булып бисәһе лә байтаҡҡа шыма. Йәнә шуныһы раҫ, теге саҡтан һуң Көмөшбикә ирен дөмбәҫләп, үҙенең хәләл көсөн башҡаса сарыф итмәне. Үҙенә ҡарата мәрхәмәтле булды ул. Төндә уянып, талпынып бала көйләмәне. Таңда тороп, сүгәләп һыйыр һауманы. Баланы уларға Хоҙай бирмәне. Һыйырға тейенгәндә, һыйырҙы башта ҡәйнәһе, унан ире һауҙы. Килен сағынан уҡ Көмөшбикә биләмдә йөрөргә әүәҫ булды. «Хөрриәт беҙҙеке ул, бисәләрҙеке», — тине. Изге күңелле ҡәйнәһе лә ыңғайына торҙо. «Әйҙә, кеше менән аралашһын», — тип фатиха бирҙе. Йыш ҡына ире сыҡты ишектән, ҡатыны сыҡты тишектән. Үҙен һоратырға яусы килгәндә лә, әллә ҡайҙа йөрөп ҡалды бит ул. Бына әле лә. Хәйер, үлем үкенесһеҙ булмай инде. Көмөшбикәнең үкенескә ҡалған нәмәләре лә, үкенерлек нәмәләре лә былай күп түгелдер. Шулай ҙа барҙыр. Күңел гонаһы булмаһа, күҙ гонаһы булыр. Ярай. Бер килеп, бөтәһе өсөн дә бәйнә-бәйнә тәүбә ҡылыр әле. Үҙенең һөйләүенә ҡарағанда,
Көмөшбикәнең эсенә Баллыбанаттың ашы аш, сәйе сәй булып бармаған. Бер мәле йөрәге 3 тапҡыр леп-леп-леп итеп сәнсешеп тибеп ҡуйған. Тамағына әрем әсеһе килеп тығылған, күңеле ҡаза һиҙгән. Тик түр башында бөкләнеп, рәхәт сиккән аяҡтары ғына ҡайтыр яҡты самаламаған. Бер генә тапҡыр булһа ла, аяҡ менән түгел, баш менән уйлаһы ҡалған икән дә бит Көмөшбикәгә. Алдырыр көн яҙҙырыр тиеүҙәре хаҡ икән шул. Ҡартына йәннәт түрҙәренән урын теләп, бәхилләшеп тә ҡала алманы. Хәйер, үкендермәгән үлем юҡтыр ҙа ул. Адвокат Ҡорбанғәле донъялыҡтағы бөтә мәшәҡәттәрен төшкә тиклем осона сығып, иң һуңғы эштәрен башҡарып китте. Мәрхүм дуҫы Силсәүит Кәшфулланың 7 йәшлек кесе ейәне Ильясҡа тәғәйенләп баҫҡан бик ҡупшы, ап-аҡ кейеҙ эшләпәне илтеп, сабыйҙы ҡыуандырҙы. Кейеҙ эшләпә баҫыу әүәл замандарҙа Ҡорбанғәле маһирҙың төп һөнәре ине. Һуғыш алды йылдарында ауылға кепка, фуражка, картуз килеп ингәс, кейеҙ эшләпә абруйын юғалтты, кәсептән сыҡты. Әммә был һөнәрен оҫта бөтөнләйгә ташламаны. Һирәк-һаяҡ һораған кешенең һүҙен йыҡманы, әүәләне. Түп-түңәрәк йөҙлө, сем-ҡара күҙле, сем-ҡара ҡашлы Ильясҡа аҡ эшләпә моғайын килешер тип баҫмаҡ итте. Эше ысынлап та дан килеп сыҡты. Башына кейгәс, шундай килеште. Әйтерһең, малай тыуғанда уҡ ошо эшләпәһе менән бергә тыуған. Кәйефләнеп, ҡарт һирәк, оҙон һаҡалын һыйпап ҡуйҙы. Ҡайтышлай зыярат ҡапҡаһы алдында ҡауырһындар йолҡошоп, мамыҡ туҙҙырышып, аяуһыҙ ыҙғышҡан 2 ата ҡаҙға тап булды. Инә ҡаҙҙар иһә, ҡурҡышыуҙан төрлөһө төрлө яҡҡа һибелгән бәпкәләрен онотоп, тегеләрҙе хатта өҫләтеп, оторо сәмләндереп ҡаңғылдашып тора. Тапҡандар алыш уйыны. Ҡорбанғәле таяғын һелтәй-һелтәй, 2 ояны 2 яҡҡа ҡыуып ебәрҙе. Күҙен алартып ыҫылдап артына әйләнгән ата ҡаҙға бармаҡ янаны. Моғайын, һин янъял ҡуптарғанһыңдыр әле. Башһыҙ, ҡара уны, бынан арыһы инде билдәле. Ҡарттың ҡатҡан быуындары ҡапыл ебәрҙе, аҙымдары еңеләйҙе, зиһененә ғәжәп бер яҡтылык, асыҡлыҡ инде. Бәләкәй генә ҡураныс ҡына әҙәм аяҡ баҫҡан һайын ҙурая, оҙоная, мыҡтылана бара имеш. Уны ер ҙә тартмай, күк тә баҫтырмай. Йәш сағындағы һымаҡ, атлай-йүгерә талпынып килә. Юҡ, атламай ул хәҙер, йөҙә. Ваҡ тулҡында ҡыр өйрәге нисек йөҙһә, шулай йөҙә. Өйрәге өйрәк кенәме? Ғифрит, өйрәк ғифрите. Әгәр мәрхүм Алдар Нурислам иҫән булһа, был мәл үҙенең ҡорҙашын нәҡ шундай итеп, ҡайран бер әзмәүер итеп, Алпамышаның үҙе итеп күрер ине. Был хаҡта бүтәндәргә әйтһә, улар ышанмаҫ ине. Нурис йәнә фәстерә. Ҡорбанғәле лә булған икән баһадир. Көмөшбикә менән бутай, тиерҙәр ине. Ә Нурислам бер ваҡытта ла буталманы. Ошо саҡ ул дуҫының бәһлеүән рухын күргән булыр ине. Ҡорбанғәленең ысын баһадир булып төшкән бер һүрәте лә бар. Быяла рамда көҙгө өҫтөндә эленеп торҙо. Башында осло, бейек бәрән бүрек, иңендә киң яурынлы йөнтәҫ бурка, бурка аҫтында тар билле бишмәт, түшенә аҡ газирҙар теҙелгән черкес бишмәте, аяғында шпорлы итек, билендә ҡылыс, билбауында оҙон хәнйәр. Ошо ҡиәфәтендә ул үрә ырғыған ап-аҡ ат өҫтөндә ултыра. 1931 йылда Алдар Нурислам менән Өфөгә һоло һатырға барғас, Бесән баҙарында 2 ҡаҙыҡ араһына ҡоролған сепрәктәге тишеккә башын тығып төшкәйне. Ҡорбанғәленең башын тишеккә тура килтереү өсөн фотографҡа әрйә өҫтөнә әрйә ҡуйырға тура килде. Шунда ғына тегенең буйы етте.
Һүрәте мәгәр хәтәр килеп сыҡты. Нурислам төшмәне. Мин икәнгә барыбер ышанмаҫтар, малай. Күҙ буяуға һанарҙар, тине. Көмөшбикәне хайран ҡалдырып, нығыраҡ әүрәтмәк булып, Ҡорбанғәле ала бейәһен туғарып ингәс тә карточкаһын бисәһенә һондо. Тегеһе берсә шомланып, берсә һоҡланып һүрәткә байтаҡ ҡарап торҙо. Баһадирҙың танау аҫтындағы һирәк кенә мыйыҡты танып алғас, нескә, сағыу тауыш менән сарбайларға кереште. Абау илаһым, Алла бәндәһе, әҙәм ғибрәте, ниңә минең ирем шундай ғәйрәтле түгел икән, тип, мине үкендерер, мине әрнетер өсөн килтерҙеңме ни быны? Бахыр, арба сәкүшкәһе, сабата ҡалыбы. Ниңә, бисәкәй, беҙ никахлашҡанда ла мин ошондай ғына инем инде, тип аҡланмаҡсы итте һүрәттәге ир арыҫланының төп нөсхәһе. Үҫмәҫһеңме тигән өмөтөм бар ине, тип ҡапыл йомшарып көрһөнөп ҡуйҙы ҡатын. Эй, Көмөшбикә, беҙ икебеҙ ҙә 24-тә инек. Ул йәштә һуң кем үҫһен дә кем сүкһен. Бер ыңғайҙа ҡатынының 2 йәшен йомоп та ҡалдырҙы. Ә эш былай булды. Сабатасы Ҡылый Хәбетдиндең өлкән ҡыҙы Ҡолға Көмөшбикәне 26 йәшенә тиклем һоратыусы ла, йыуатыусы ла табылманы. Һеңлеләре йоланы боҙоп булһа ла, бер-бер артлы китә торҙо, апайҙары ултырып ҡала бирҙе. Үҙенең буй-һынынан оялып йөҙөгән Ҡорбанғәле лә кәләш әйттерергә баҙнат итмәй интекте. Бер көндө шулай Алдар Нурислам Көмөшбикә ауыҙынан сыҡҡан ошондай хәбәрҙе Ҡорбанғәлегә еткерҙе. Анау Ҡорбанғәле мине кәләшлеккә алһа, үҙен күтәреп кенә йөрөтөр инем, кәмһенмәһен, алтын ҙур булмай ул, тигән. Нурислам һөйләгән һүҙҙе берәү ҙә төпсөп тикшереп тормай. Тикшереүгә һыймай ул. Шуға оҡшаш хәбәрҙе ул Көмөшбикәнең дә ҡолағына төшөрҙө. Әгәр Көмөшбикә мине хуш күреп, йәғни иш күреп, кәләшем булһа, ғүмер баҡый ус төбөндә генә тотор инем, тигән имеш Ҡорбанғәле. Егет менән ҡыҙ араһы алыҫ түгел. Береһе 3 әтәс урамында, икенсеһе туң мөрйәлә. Арала селтерәп ағып ятҡан тар инеш кенә. Ә ниәт ниәтләйем тигән Нурисламға даръяһы ла бер ни тормай. Көмөшбикәнең теге һүҙҙәрен раҫ уҡ тип булмай, сөнки уларҙы ҡыҙ өсөн димсе үҙе уйлап сығарып, үҙе әйтте. Егеттән ҡыҙға юлыҡҡан эскеренең дә ысынлығы самалы ине. Әммә ике яҡтың береһе ҡырын-мырын килеп танау сөйөп маташманы. Көмөшбикә, йәнәһе, оялыуынан ҙур башын ситкә бороп, нескә генә тауыш менән кет-кет көлгән булды. Ә үҙенең эсендә һандуғастар һайрап, кәкүктәр ҡысҡырҙы. Үбешкәндә теҙләнер, тип ҡыҙҙы әллә йыуатты, әллә ышандырҙы башҡоҙа. Үҙе бик тәмләп ҡалын ирендәрен ялап ҡуйҙы. Тегеһенең дә ауыҙы йырылды. Моңһоу зәңгәр күҙҙәрен сылт-сылт йомоп Нурисламдың күҙҙәренә йотолоп ҡараны. Нурисламдың үҙе алдашһа ла, күҙҙәре алдашмай ине. Ултырып ҡалған ҡарт ҡыҙҙы Ҡорбанғәле әүәл дә ҡыҙғана ине. Минән башҡа уны кем алһын тип эсенән һөҙөмтә яһаны хәҙер. Ярай әле, үҙем бар. Кәкре башлы ҡатҡан итеге өҫтөнән буйлы ҡыҙыл ыштанының уң балағын сығара һалып, Нурислам туп-тура Хәбетдингә йүнәлде. Кинәйәнең иң нескә, иң юғары алымдарын файҙаланып, ул былай тине. Ил ағаһы Хәбетдин абзый, беҙҙең йәш, ярһыу ҡапланыбыҙ һеҙҙең һомғол, күркәм ҡоралайығыҙҙың эҙенә төшкән. Нимә ҡылайыҡ икән? Танауын тарта-тарта сабата туҡып ултырған томана, ҡырыҫ ил ағаһы нәфис кинәйәне ҡабул итмәне, ҡырт киҫте. Ҡоралай тағы, дөйә тиһәң ни була? Ҡаплан тигәнең дә ҡорсаңғы бесәйҙән ары китмәгәндер әле. Нурислам да юғалып ҡала торғандарҙан түгел ине. Дөйәһе лә, бесәйе лә Хоҙай малы. Эш затта түгел, абзый, заруратта. Быныһы раҫ. Көмөшбикә инде йәне менән дә, һыны менән дә өйгә һыймай башлағайны. Шуның өсөн Нурисламдың эшлекле тәҡдимен
сабата оҫтаһы асылда юғары баһаланы. Ҡорбанғәле әйтергә кәрәк, хәллеләрҙән үк булмаһа ла, әҙәпле, игелекле нәҫелдән ине. Ҡыҙымды әллә ни ҡысҡырып маҡтай алмайым. Хоҙай биргән бәрәкәте бөтәһе лә үҙе менән. Ҡушҡанды эшләр. Ишләнгәс иш булырҙар, ҡушылғас ҡуш булырҙар, — тип тынысландырҙы Димсе. Ҡайтарыр булһағыҙ, кире алмам, — тип киҫәтте Ҡылтым Хәбетдин. Яу менән килһәң дә кире бирәсәк түгелбеҙ, — тип алдан иҫкәртте Нурислам. Үҙ балаңды үҙең шулай кәмһетмәһәңсе, атаһы, беҙҙең артыҡ балабыҙ юҡ, Нурислам ҡоҙа, — тип ҡыҫылды Хәбетдиндең ҡатыны. Ире уның һүҙенә иғтибар итеүҙе артыҡҡа иҫәпләне. Ҡоралай үҙе был саҡта өйҙә юҡ ине. Димсе менән ҡыҙ атаһы тиҙ килеште. Иртәгеһен бер ҡаҙан аш аҫып, Ҡотлояр мәзинде саҡырҙылар. Муса мулланың үҙен мәшәҡәтләрлек абруй ҙа, мөлкәт тә юҡ ине уларҙа. Ҡорбанғәленең ятып сирләгән етем әсәһе туй мәжлесенә килә алманы. Егет яғынан бер пар ҡунаҡ, яусы Нурислам менән бисәһе Баллыбанат. Ҡыҙ яғынан хужаларҙың 2 ҡыҙы менән 2 кейәүе булды. Мәзин никах уҡыны. Алдым-бирҙем иттеләр. Эңер төшкәс, әлеге селтерәп кенә аҡҡан инеште аша һикереп кейәү кәләште туң мөрйәнән 3 әтәскә үҙ өйөнә алып ҡайтты. Иртәгеһен, Ҡорбанғәлегә көмөштөң мулы эләкте. Берәүҙәргә мыҫҡалы әллә ни урынына, быға ботлап-ботлап яуҙы, тип бәғзе берәүҙәр әллә көлмәксе иттеләр, әллә көнләштеләр. Көмөшбикәне шулай саф көмөшкә сығарҙылар. Бынан ары Ҡорбанғәле үҙе лә, күңеле татлы иҙрәгән мәлдәрҙә «Көмөш, көмөшөм» тип кенә өндәшер булды. Иһи, күпме ғүмерҙәр үтеп китте. Бына ерҙә һуңғы тапҡыр күргән 2 янъялсыны, 2 ата ҡаҙҙы аралап Ҡорбанғәле өйөнә ҡайтты. Ҡайтҡас, тауыҡтарына ем һипте, ала көсөккә ҡатыҡ эсерҙе, бесәй һауытына һөт һалды. Ҡыҫҡаһы, тереләргә ризыҡ бирҙе. Ошо сәғәттә үҙе түшәгенә менеп ятты ла барса ризыҡтарҙан ваз кисте. Йәғни 2 ҡулының бармаҡ остары менән 2 күҙ ҡабағын ябып, вафат булды. Икенсе бүлек. Өйө тороп ҡалды. Ҡорбанғәленең муйынын күккә һуҙып торған бәләкәс кенә өйө, шул өй эсендә әйткәнебеҙсә, Хоҙай мул итеп яратҡан ҡарсығы Көмөшбикә вариҫ булып тороп ҡалды. Ҡарсыҡҡа ҡағылышлы һүҙ булды инде. Йорт хаҡында ла әйтмәй уҙыу килешмәҫ. Һуғыш ҡытлыҡтары артта ҡалып, илдә муллыҡ ишәйгәс күтәрҙеләр уны. Ҡорбанғәле алдан әйтте. Йорт бәләкәс, ыҡсым булһын, тине. Көмөшбикә «Бейек булһын, бейек булһын» тип тылҡыны. Береһе лә әйткәненән ҡайтманы. Шулай итеп, бәләкәс кенә бейек өй һалдылар. Урамға 2, ихатаға 1 тәҙрә ҡарай. Күтәрмәһе юғары, баҫҡыстары текә. Бер яҡтан был йәтеш тә килеп сыҡты. Әйтерһең, күҙәтеү манараһы. Колхозда сифат инспекторы булып йөрөгән Ҡорбанғәлегә тирә-яҡты байҡап тороу өсөн офоҡ киңәйҙе. Үткән-һүткәнде барлап торорға Көмөшбикәгә яй артты. Ҡолошта халыҡ тәҙрә ҡапҡасын йә аҡҡа, йә зәңгәргә, йә йәшелгә, йә һарыға, йә көрәнгә буяй. Бер Ҡорбанғәленеке генә янып торған ҡыҙыл. Өйҙө бөтөрөп кергәс, тәҙрә буяуы алырға тип, ул Өфөгә китте. Буяу лавкаһында һатып тороусы йәш егеткә руссалап, сатнатып ярҙы ла һалды. «Давай, парень, самый хороший красный!» — тине 3 бармағын тырпайтып. «3 укушка!» Егет 3 тәҙрәгә самалып, уға ҙур банка быяу бирҙе. Ҡайтҡас, асып ҡараһа, иҫе китте. Теге һатыусы үҙ телендә үҙе аңламаған, күрәһең. Краска менән красныйҙы бутаған. Уға күҙ сағылырлыҡ ҡыҙыл буяу тоттороп ебәргән. Ҡорбанғәле талымлап маташманы. 3 тәҙрәнең дә ҡапҡастарын, яңаҡтарын,
рамдарын, шуның менән буяны ла ҡуйҙы. Тәүҙәрәк үткән-һүткән ауыҙ йырғыланы ла тора-бара күнекте. Нимәгә генә күнекмәй әҙәм балалары. Ә ситтән килеүсе өс әтәстең юғары осона барып та етмәй. Етһә тағы, ни булған? Тәҙрәләрҙең сағыу төҫөнә Көмөшбикә хаттин ашып ҡыуанды. Ирененә ҡыҙыл һөрткән, ҡала сибәренә оҡшап тора беҙҙең өйөбөҙ, тип маһайҙы. Маһайыр урының булғас, маһаяһың инде ул. 3-4 йыл аша хужа буяуҙы яңыртып торҙо, ләкин төҫөн үҙгәртмәне. Әгәр үҙгәртһә, кешеләрҙең, моғайын, кәйефенә тейер, уларҙың күңеле кителер, ә ауылдың бер биҙәге кәмер ине. Нисек инде ул алыҫтан ҡысҡырып, күргәндең күҙ яуын алып торған тәҙрәләрҙең егәрле төҫөн бүтән, һәлпән, тоноҡ, шыйыҡ төҫ алыштырһын. Аңға һыймаҫ ине бындай зауыҡһыҙлыҡ, баш-баштаҡлык. Мәрхүмдең зыярат носилкаһына һалынған кәүҙәһен һаҡ ҡына күтәреп баҫҡыстан төшөрҙөләр ҙә урам буйлап һуңғы төйәгенә алып киттеләр. Бейек болдорға сығып баҫҡан Көмөшбикә йәшкә сыланған ҡушъяулығын болғағандай итеп хушлашып ҡалды. «Хуш бул, хәләлем Ҡорбанғәле, мине көт!» — тине. Беҙҙең яҡта әле булһа миҙгел-миҙгел боронғо йоланы тоталар. Тол ҡалған ҡатындар ирҙәрен ҡәбергә тиклем оҙата бармайҙар, сабырлыҡ күрһәтәләр, әҙәп һаҡлайҙар. Көмөшбикә сабырҙарҙан булып сыҡты. Әгәр үҙенең һуңғы көнгә тиклем төҫөн юғалтмаған, асыҡ зәңгәр күҙҙәрен асып ҡарай алһа, Ҡорбанғәле өс тәҙрәһе лә ҡанлы йәш менән тулы оҙон мөрйәле бейек йортон һәм шул йорттоң бейек күтәрмәһендә ғүмерендә тәү тапҡыр ысын күңелдән илап торған ҡарсығын күрер ине. «Йортомдо ут күҙҙән, йәмәғәтемде яман һүҙҙән һаҡла, Тәңре!» тип теләк теләр ине. 3-нсө бүлек. Дуҫтары янына килтерҙеләр. Ҡолош халҡы саҡырыулы туйға, саҡырыуһыҙ баҙарға ихлас йөрөй. Ә бына йыназаларға һайлап бара. Йыназа — ул йәмғиәттең кешегә һуңғы баһаһы. Әгәр һин зыяратҡа килгәнһең икән, теләйһеңме, теләмәйһеңме, мәрхүмгә эсеңдән ыңғай баһа биреп, шуны әйтергә тейешһең: «Һәйбәт кеше ине был, ауыр тупрағы еңел булһын». Ҡайһы саҡ ҡәбер тирәһендә 10-15 кешенән артмай. Кемдең һуң теге донъяға алама кешегә ялғанлап, һәйбәт танытма биреп ебәргеһе килһен? Үҙең барғас геүәх булып яуап тоторға тура килһә, ни әйтерһең? Хурлығыңдан йығыл да үл йәнә. Бында ғына ул бәғзе берәүҙәрҙең йүнһеҙ эшен йүнлегә, яман ҡылығын яҡшыға сығарып, маҡтап-маҡтап танытма яҙып тотторалар. Сөнки бының өсөн яуап алыусы юҡ. Ҡорбанғәлене ерләүгә бөтә ғаләм ябырылды. Яр ише тора халыҡ. Быуылып илаусылар булмаһа ла, һыҡтап йә көрһөнөп ҡуйыусылар күренгеләй. Кешеләр йола үтәп, сират үткәреү өсөн генә түгел, ҡайғы бүлешеп, бер-береһен һүҙһеҙ генә йыуатыу өсөн килгән бында. Ниндәй хеҙмәттәре, кешеләргә күрһәткән ниндәй изгелектәре өсөн һуң был хөрмәт? Бар ул хеҙмәттәр, ул игелектәр бар. Яйы сығып, һүҙ ҡуҙғалғанда ул хаҡта әйтелер әле. Һуңғы 3-4 йыл эсендә бөтә ауылды аяҡҡа баҫтырған бындай атаҡлы йыназаларҙың 3-нсеһе ине был. Тәүҙә Силсәүит Кәшфулла менән шулай бәхиләштеләр. Инфаркт тигән ҡала сиренән йөрәге ярылып үлде ул. Брезент портфелен тотҡан, йондоҙло ҡара фуражкаһын кейгән көйө йығылды. Йыназаһына кеше бихисап йыйылды. Район етәкселәре булды. Өфөнән хатта Министрҙар Советы рәйесе төптән Йыуан Байназаров менән Мортай Карам тигән билдәле генә бер яҙыусы ла килде. Кәүҙәһен гүргә төшөргәндә 5 мылтыҡтан аттылар. Уға тиклем телмәрҙәр һөйләнде. Күҙҙәрҙән йәштәр, сасрап сығырлыҡ һүҙҙәрҙе Алдар Нурислам әйтте.
Ярай, Кәшфулла ҡорҙаш, тине ул тауышын күтәрмәй генә, хушлашайыҡ. Ошо ауылда беҙҙең менән бергә 75 йыл йәшәнең. Бының өсөн рәхмәт һиңә. Ауылыбыҙ өҫтөнә төшкән яфаларға, ауылдаштарыбыҙ башына төшкән ғәҙелһеҙлектәргә, бәлә-ҡазаларға ҡаршы һин 50 йыл буйы һуң аяғыңдың тарамашын өҙҙөргәнсе фин һуғышында йөрөгән бер ҡышыңды ла мин ошонда индерәм. Эйе, 50 йыл буйы Совет власының изге мөһөрөн тотоп, таш ҡаялай торҙоң. Ҡайғы күргәндә беҙҙең менән бергә ултырып иланың. Ҡыуаныс килгәндә ҡыуанышырға форсат таптың. Йыуаш булманың, әммә ғәҙел булдың. Тура булдың, әммә рәхимһеҙ булманың. Күңелең ихлас, хөкөмөң хаҡ, бармаҡтарың төҙ булды. Бар мөлкәтең анау аяҡ осоңда ятҡан киндер портфель дә бынау баш осоңда торған йондоҙло фуражкаң булды. Алама кешеләр өҫтөңә услап-услап бысраҡ ырғытҡанда ла табы ҡалманы. Боронғолар әйткәнсә, саф алтын күгәрмәй. Һин тере ваҡытта беҙ ҙә һәйбәтерәк күренергә, хурлыҡҡа ҡалмаҫҡа, насарлыҡҡа бирелмәҫкә, боҙоҡлоҡҡа төшмәҫкә тырыштыҡ. Бының өсөн 1000 рәхмәт һиңә. Иҫән ваҡытыңда ҡәҙереңде белеп бөтөрмәнек. Үҙебеҙҙең тиҫкәрелегебеҙ, аңһыҙлығыбыҙ, йүгәнһеҙлегебеҙ менән 50 йыл эсендә һине байтаҡ, һай байтаҡ рәнйеттек. Бының өсөн үкенәбеҙ хәҙер, ә һин рәнйемәнең. Рәнйеһәң дә һиҙҙермәнең, кенә ҡыуманың. Бының өсөн дә рәхмәт һиңә. Ҡәбер ташыңа беҙ йәшеңде, затыңды күрһәтеп тормай, Силсәүит Кәшфулла тип 2 генә һүҙ яҙырбыҙ. Аңы бар һине хәтерләр, намыҫы бар һине хөрмәтләр. Совет власы иҫән булһа, һин тыуған ауылыңда мәңге йәшәрһең. Һинең әжәлеңде, Кәшфулла, алдап мин бер тапҡыр эҙҙән яҙҙырғайным. Һин уны үҙең дә самалап беләһең. Был юлы күренмәй, ҡапыл килде шул ҡәһәрең. Һиҙмәйерәк ҡалдым. Рәнйеп китмә инде, йәме, Кәшфулла, тип һүҙен бөтөрҙө. Ул шымып ҡалды. Иҫәүән Әнүәр сәпәкәй итте. «Йәшәһен Силсәүит Кәшфулла!» тип ҡысҡырып ебәрҙе. Уны орошманылар. Тегендә бында ҡатын-ҡыҙ һыҡтап илашырға кереште. Ныҡлы ғына ирҙәр ҙә күҙ йәштәрен тыйып маташманы. Кәшфулланы ипле, булдыҡлы егет алмаштырҙы, үҙҙәренеке. Төп кенәгәгә уның тыуыуы тураһындағы мәғлүмәтте заманында Кәшфулла үҙ ҡулы менән теркәп ҡуйғайны. Рәйестең ҡулы еңел ине шул, игелеккә булып сыҡты. Ана, Кәшфулланың ҡәбере өҫтөндә йәп-йәшел үлән сыҡҡан. Аяҡ осонда муйыл сәскә атып ултыра. Баш осонда дүрткел һоро таш тора. Яҙыуы ғына Айҙар Нурислам әйткәнсә булманы. Район түрәләре килештермәне, хатаға сығарҙы. Исем-фамилияһын тултырып, Зөлҡарнәев Кәшфулла, 1899-1974 тип соҡоп яҙҙылар ҙа хәрефтәр өҫтөнән алтын йүгерттеләр. Тик алтыны ярты ҡышҡа ла сыҙаманы, ҡойолоп төштө. Быға берәүҙең дә эсе бошманы. Кәшфулла ише баҫалҡы тәбиғәтле, нәфсеһеҙ кешегә алтын саңы былай ҙа төҫ түгел ине. Уның эргәһендә Нурислам ята. Ул әле йәшел япма менән нығытып ябынырға ла өлгөрмәгән. Былтыр көҙө әбейҙәр сыуағында килде ул бында. Әллә йыназа, әллә бер тамаша булды уны ерләгән көн. Йәше-ҡарты, бисә-сәсәһе, бала-сағаһы, үткән-һүткән, яҡын, алыҫтыҡы, ярты зыяратты баҫып алды. Таҡта ҡойманың тышына күрше-күлән ауылдарҙан килгән эреле-ваҡлы машиналар, эйәрле аттар, 3 тәгәрмәсле мотоциклдар теҙелде. 2 трактор тырылдап торҙо. Был тиклем ғаләмдең араһында төрлө әҙәм булды.
Берәүҙәр ут йотоп хушлашырға килде, икенселәр ысынлап та үлдеме икән, был беҙҙе юрамал шаяртмаймы икән, тип үҙ күҙҙәрен ышандырырға ашыҡты. Өсөнсөләр сираттан ҡалмаҫ өсөн бүтәндәргә эйәрҙе. Бындай атаҡлы, арҙаҡлы алдарҙар йыл да тыуып, көн дә үлеп тормай ҙа. Күреп ҡалырға кәрәк. Былары Нурисламдың йыназаһы, башҡаларҙыҡы кеүек, күңелһеҙ булмаҫ тип, моғайын, бер-бер ирмәге килеп сығыр әле, тип көттөләр. Йә ул, анау Көләмәстәге хужа Насретдин һымаҡ, табутында тороп ултырыр ҙа: «Йәмәғәт, мин көлөп йәшәнем, мине илап оҙатмағыҙ», тиер. Йә үҙенең әллә ниҙә бер йырлай торған берҙән-бер йырын йырлап ебәрер. Ошо йыры уның ғүмере буйына етте, иҫкермәне лә, туҙманы ла. Ҡыҙарып ҡояш сыҡҡанда, бал тамалыр алманан, ҡуйыныңа сумайым тип, йәйәү ҡастым алланан, баллы банатым. Юҡ, өндәшмәне лә, йырламаны ла Нурислам. Уйнай, шаяра йәшәһә лә, кеше шаярып үлмәй шул. Күмеп ҡалдырғас, бик күптәргә үтә яманһыу булып китте. Нисек инде ул? Алдар Нурисламһыҙ тороп ҡалмаҡ кәрәк. Донъябыҙҙың ҡыҙығы кәмер бит былай булғас. Кем алдар ҙа, кем йыуатыр беҙҙе бынан ары. Йәшәүен йәшәрбеҙ, әлбиттә, тик төҫһөҙөрәк, тоҙһоҙораҡ, бәҫһеҙерәк йәшәрбеҙ, тип ҡайғыға ҡалдылар. Нурисламға саҡлы ла, уның заманында ла ҡолошта ялғансылар булды. Унан һуң да үләт ҡырмаҫ. Ләкин бүтәндәр хәйләһеҙ ялғанламайҙар, ялғанлағанда йыуатмайҙар. Сөнки улар үҙ файҙаларына ялғанлай. Ә Нурислам кеше файҙаһына алдашты. Уның төбө күренеп торған мәкерһеҙ, һоро күҙҙәренә баҡҡан кеше күҙҙәренең хаҡлығына ышанмай булдыра алмай ине. Анау йылды Өфөнән килгән бер журналист: «Һеҙҙең Нурислам ул художественная литература», тине, русса әйтте. Ул уйҙырма һөйләй, ә һин ышанып рәхәтләнәһең. 1953 йылдың март башында ул Мәскәү яғына бер взводта һуғышып йөрөгән дуҫына ҡунаҡҡа китте. Кәшфулла менән Ҡорбанғәле уны сельсовет атында станцияға тиклем оҙата килеп, вагонға ултыртып ебәрҙе. Мәскәү тиклем Мәскәүенә барып еткәс, ҡорҙаш, Сталинды ла күреп ҡайтырға тырыш инде, ҡайтҡас һөйләрһең, тине Ҡорбанғәле. Нурислам өҙөп кенә вәғәҙә бирмәне. Яйы сыҡһа ни, тип кенә ҡуйҙы. Артыҡ фәстереүгә ул ауыр ҡарашлы Кәшфулланан тартына ине. Бәлки шөрләү ҙә булғандыр бер аҙ. Аҙна-ун көндән ул урап ҡайтты. Был осорҙа ил ҡаты ҡайғы кисерә ине. Сталин вафат булып китте. Нурислам ныҡ тартылған, гел ултырып торған алһыу бит алмалары шиңгән. Ҡалын ирендәре кибеп ярылған, күҙҙәрен ғәм баҫҡан. Командирының үлемен һалдат ауыр кисергән булыр. Юлбашсының кәүҙәһен күреп хушлаша алғандырмы, юҡмы, уныһы беҙгә мәғлүм түгел. Тик ҡайтҡан кисте үк ул бригада йортона килеп бәйнә-бәйнә һөйләп бирҙе. «Үҙ ҡулымда уҙҙы», тине. Һин дә мин һөйләшеп ултырғанда, ҡапыл иҫе ауышып иңкәйеп китте лә ошо беләгемә башын һалды. «Бәхил бул, тоғро һалдатым», тип бер генә кәлимә һүҙ әйтергә өлгөрҙө. Тәүҙә ҡаушап ҡалдым. Тиҙ үк башты эшләтеп, анау Кәшфулланың өҫтәлендә торған мөгөҙлө ҡыңғырау ише, ҡыңғырауҙың мөгөҙөнә йән асыуым менән һуҡтым. Ҡыңғырауы беҙҙең сельсоветтекенә ҡарағанда 10 тапҡырға ҙурыраҡ булыр. Саң ҡаҡҡан төҫлө гөрһөлдәп ҡуйҙы. 3 ишектән 3 военный баһадир атылып керҙе. Әммә эш үткәйне инде. Ҡалғандарын радионан тыңлап та, гәзиттән уҡып та белерһегеҙ. Томан-аҙан түгелһегеҙ. Нурисламдың был әңгәмәһе кешеләрҙең ҡайғыһын кәметмәне. Шулай ҙа мәрхүмдең һуңғы минутта үҙ кешебеҙҙең
Ышаныслы ҡулдарына баш терәүе уларға бер йыуаныс булды. Кәшфуллаға һәйбәт алмаш табылыуға халыҡ бик риза ҡалды. Ә Алдар Нурисламды алмаштырыр кеше ҡолошта түгел, тирә-яҡта ла күренмәй. Бәлки, булмаҫ та инде. Әйткәнебеҙсә, алдашыусылар бар, ләкин үҙ файҙаларына алдашалар. Үҙҙәрен хаҡ язанан ҡотолорға тырышып, бүтәндәргә бәлә һалалар. Ундай алдашыу урлашыу менән бер ул. Ә Нурислам алдашһа, әйтерһең, ул бүләк тарата, өлөш өләшә ине. Алдашып, кемделер бәләнән ҡурсалап ҡала ине. Ә шулай ҙа йәшерәк сағында бер мәл уны шайтан ҡоторта яҙып ҡалды. Мәсхәрәнән Хоҙай үҙеме, Нурисламдың рыяһыҙлығымы ҡотҡарҙы. Бер иҫкә төшкәндә, был турала әллә яҙып китергәме тимен, яҙмаһаң онотолоп ҡуйыуы бар. Алдашыу ул дан эше. 1929 йылдың яҙы ине буғай. Һыу яңы ҡайтҡайны. Шул саҡ кооператив лавкаһынан бер тоҡ йөҙөм юғалды. Ҡараҡтың эҙенә төшөүен төштөләр, ләкин үҙен тотоп ҡулын ҡайыра алманылар. Ҡараҡ Моратша әле ҡыш уҡ Лекаревка яғында туҡмалып ҡайтҡандан һуң имгәнеп ятып кәсебен бик һағынғайны. Сыҙамлығы сигенән ашты бының. Көндөҙгө йоҡолары ҡасты. Төн йоҡоһо уның былай ҙа юҡ. Яҙға сыҡҡас, күңеле оторо елкенде, оторо илерҙе. Үҙ малын үҙе урлар хәлгә етте. Тап ошо мәлдә кооператив лавкаһына 3 тоҡ йөҙөм ҡайтты. Нишләптер уны келәткә бушатманылар, ишекһеҙ аласыҡҡа ҡуйҙылар. Был хәбәр лығырлыҡ телдәр аша Моратшаға тиҙ үк барып етте. Шул минуттан алып уның йәне, тамағы түгел, эйе, йәне, йөҙөм емеше теләй башланы. Түҙер әмәл юҡ, үлтереп теләй. Төн ауышҡанын саҡ көтөп алды. Нисәмә ай эшһеҙ ятҡандан һуң көс барларға, ҡот һынарға ашҡынды. Кәзәһе түгел, мәҙәге ҡыйбат ине. Әлегә тиклем ул хөкүмәт йәки артель малына бик ҡағылып барманы. Был юлы ситкә сығарлыҡ хәле булмағас, сараһыҙҙан, танһыҡ ҡандырырға тырышыуҙан ғына килеп сыҡты. Келәт ҡарауылында тауыҡ һуҡыры менән яфаланған Әхмәтгәрәй тигән кеше тора ине. Яҙ еттеме, быны тауыҡ һуҡыры ыҙалай. Таң яҡынлаштымы, йоҡо баҫа. Яҙғы таң атыр алдынан Моратша үҙенең ҡыҫҡа тороҡло, оҙон яллы, йөнтәҫ бәкәлле ҡара көрән атын етәкләп, Муса мулла тыҡрығына килде. Кооператив мулланан ҡалған ҡаралтыларҙы биләй ине. Келәт эргәһендәге түмәр өҫтөндә ҡарауылсы мыш-мыш килеп ойоп ултыра. Ойоп ҡына түгел, иреп ултыра. Оғоролоҡ һоло, теүәл һиҙемләү, хатта тылсым көсө Моратшала етерлек. 5 минут үттеме, юҡмы, бер ҡапсыҡ йөҙөм ҡара көрәндең һыртына килеп тә ятты. Ҡараҡтың имгәнгән биле бер мәл сатнап ҡуйҙы ла, улай уҡ шартлап һынманы. Йөҙөмдө Моратша күршеһенең артҡы ырҙынына илтеп, былтырғы һалам эҫкертенә күмде. Тик өйөнә ҡайтып еткәнсе күңеленән шом китмәне. Кемдер нескә генә һыҙғыра-һыҙғыра артынан эҙәрләй, күҙәтә төҫлө ине. Һыҙғырыуы буш нәмә булып сыҡты. Үҙенең танауы һыҙғыра икән. Ә шик шулай ҙа таралып уҡ бөтмәне. Мулла тыҡрығында оҙон яллы ҡара көрәнде күреп ҡалыусылар булған икән. Ҡарауылсы Әхмәтгәрәй ҙә һаҡ ҡына баҫҡан тояҡ тауышын ишеткән имеш. Яҡшы юлда йөрөгән ат ул тиклем үк һаҡ, абай баҫып йөрөмәҫ. Аҡяҡуптан килгән милиционер, ябалаҡ моронло Арыҡ Ходайдатов шул көндө үк Моратшаны кооператив контораһына саҡыртып, мөйөшкә ҡыҫырыҡланы. Ҡолошта һинән башҡа урлашыр кеше юҡ. Танып маташма, тураһын ғына әйт. Һөйләгәндә уның ҙур күмәгәйе бер түбән төшә, бер өҫкә менә.
Бәй, тирә-яҡта минән башҡа ҡараҡ бөткәнме ни? Ана, ҡалҡандыҡылар. Бөтмәһә, был һинең генә эш. Рәтле ҡараҡ ситтән килеп, бер тоҡ йөҙөм өсөн лавка баҫып бысранмаҫ. Йөҙөм эләкһә бысраныр. Һөнәренә тел тейҙереүҙе ҡараҡ оҡшатманы. Һин мине беләһең, Моратша. Мин һине эс-бауырыңа хәтте күрәм. Лутчы, эште һуҙма, ҡайтар йөҙөмдө. Ҡайтарһаң, яҙып ҡағыҙ әрәм итеп тормайым. Чорт с тобой. Дөрөҫ, был эште нәфсегә алданып түгел, йән хәжәтенә буйһоноп ҡылды ул. Малына иҫе китмәй. Әммә һәр кәсептең үҙ сере, үҙ абруйы бар. Урлау мәле ҡараҡ өсөн бер егетлек булһа, эҙ яҙҙырып, уны йома белеү икеләтә егетлек. Моратша кәбәк быҙауы түгел, муйынына тиҙ генә муйынсаҡ һалдыртмаҫ. Өҫкә килеп сығып туҡмайҙар икән, йәки ҡулдан эләктереп хөкөм итәләр икән, уныһы башҡа нәмә. Йә, ниңә ҡаттың? Ҡатманым, тик торам. Мин һинең эҙеңә төштөм, хәшәрәт. Бынан тышта этлектәрең етерлек. Лекаревка мажараһын белмәй тиһеңме әллә? Һине дөмөктө тип ҡурҡып ҡына шымды бит улар. Эскелек арҡаһында знакумдар менән ыҙғышҡайныҡ шул, үҙ-ара бөтөрҙөк. Бөтөрҙөк, имеш. Шыттырма, сабаталы һыйырҙы ла беләбеҙ. Сабаталы һыйыр тиһеңме? Ишеткән юҡ ине әле. Моратша ҡысҡырып көлгән булды. Йырма ауыҙыңды. Үткән төндө ҡайҙа булдың? Балыҡта. Абайламаҫтан яҙа атты ҡараҡ. Өйҙә тиһә ни ҡалған? Геүаһың бармы? Геүаһ ни, бар инде ул. Кем? Алып кил үҙен. Ҡасан? Хәҙер үк. Өйҙә булһа ярай ҙа, эш өҫтө бит. Ҡайтҡанын көт. Хәҙер үк китәйемме? Кит. Юҡҡа эш ҡалдырып, үҙеңде бимазалап йөрөйһөң ни, иптәш Хоҙайҙатов. Моратша ишек төбөндә туҡталып ҡалды. Юлыңда бул, тине милиционер, боролоп ҡарамай ғына. Теге сығып китте. Ҡаҙайҙатов тәмәке төрөп тоҡандырҙы. Шамбы, мин һинең ҡойроғоңдан эләктермәһәм, алҡымыңдан, айғолағыңдан алырмын, бәдбәхет. Мин дә ебегән балыҡсыларҙан түгел, тип уйланы закон һаҡсыһы. Нурисламдың тупһаһы аша уҙып, ғүмерҙә бер уртлам һалҡын һыуында эсмәгән Моратша ҡапҡанан килеп инде. Атаһынан башҡа сығып, үҙ донъяһын ҡотайтып ятҡан йәш хужа яңы һалынған ерек келәт алдында салғы һабы шымартып маташа ине. Йәштәр тиҙ аяҡҡа баҫтылар. Баллыбанат та егәрле, йортлоҡло булып сыҡты. 6 ай эсендә өйҙән ҡураға 2 малай, бер ҡыҙ имгәкләп сыҡты. Өлкән улы атаһына эйәреп, ниҙер йышҡылап ултыра. Әссәләмәғәләйкүм, ҡоҙа! Алыҫтан уҡ сәләм бирҙе Моратша. Башын күтәреп ҡарағас, Нурислам сәйерһенеп ҡалды. Вәғәләйкүм әссәләм, Моратша ағай, әйҙә, түрҙән уҙ. Келәт болдоронан урын күрһәтте. Үҙе салғы һабын мөйөшкә һөйәне. Ләкин ултырманы. Ҡунаҡ ҡаршыһында баҫып ҡалды. Тегенең ҡоҙа тип өндәшеүе төптө бушҡа түгел ине. Баллыбанат яғынан ҡайһылыр ҡоҙаларына ҡоҙа туры килә. Ләкин аралашып йәшәмәгәс, әлеге ҡоҙалыҡ ҡуян һурпаһының һурпаһынан да шыйығыраҡ ине. Ни тәме, ни төҫө. Моратша болдорға ултырғас, амин тотто. Аллаһу әкбәр! Һеҙ, йәшерәктәр, хәҙер дин тотмайһығыҙ инде. Беҙгә һеңеп ҡалған шул. Ул йәмшек танаулы яҫы битен һыйпап алды. Ҡырҡтар тирәһендәге был мыҡты кеше былай ҡарағанда торғаны менән бер Алла бәндәһе инде. Үҙе динле, үҙе инсафлы. Хужа доғаға ҡушылманы, үҙенекен хәстәрләне. Баллыбанат, һин өйҙәме? Самауыр ҡуй, ҡунаҡ бар. Хәҙер! Тигән тауыш өйҙән килеп тә етте. Яҡты сырайың өсөн рәхмәт, Нурислам. Яҡын ғына ҡоҙа итеп, йәғни ҡәрҙәш күреп килдем мин һиңә. Рәхим ит, өйгә инәйек.
Юҡ, һыйың кәрәкмәй, тел ярҙамың кәрәк, ҡоҙа. Һүҙемде йыҡма, зинһар. Телдән килһә ни? Килә, килә. Һинең телдән килмәй микән? Ошондай арҙаҡлы алдар бул да. Нимәгә тарының һуң? Әйтәм, хәҙер төшөндөрәм. Аҡ Яҡуптан килгән анау милиция Ходайдатов минән: «Кисә төндө ҡайҙа булдың?» — тип һораны. Ниңә һорай ул? Әлләсе, һорағас әйтер инең. Мин, юрамал, ирмәк өсөн генә Нурислам менән балыҡта булдыҡ тип әйт тә һал. Хәҙер һине гыуахҡа саҡырта. Нурислам бер талай уйға ҡалды. Быйыл өй мәшәҡәттәре менән булып, балыҡҡа барғаны ла юҡ. Һыу әле тоноп та бөтмәгән. Балыҡтың эреһе ҡабалыр, моғайын. Кисә әйткән булһа бит, барған да булыр ине. Моратша йәнә һүҙ башланы. Балыҡ ҡармаҡлау алдашыу өсөн иң йәтеш кәсеп ул. Һиңә балыҡтың үҙенән былай йөҙөргә форсат бар. Эләккәндәренең, эләгә яҙғандарының, эләгергә лә уйламағандарының буйын, ауырлығын, төҫөн, йылғырлығын күҙ алдыңа килтереп ҡара әле. Ә биҙрәлә бығыр-бығыр ҡайнаған балыҡ һурпаһы үҙе генә лә ни тора. Ҡараҡ Моратшаның, әйткәнебеҙсә, әүрәтеү, сихырлатыу һәләте бар ине. Үҙенең төнгө кәсебендә йөрөгән ерҙә уға хатта эт тә өрмәй, имеш. Ҡараҡтың зәхмәте иҫәңгәрәтә икән тегене. Әле лә ул теләгенә иреште. Нурисламдың былай ҙа тоҡанырға ғына торған хыялы шунда уҡ уны дин боролошона алып килде. Йылғала балыҡ мыжғый ғына. Ҡолас етмәҫ йәйендәр төпкөлдән сығып, муйындарын тышҡа һуҙып торалар. Уртала беләк буйы шуҡ-суртандар һикерешеп күңел асалар. Көрәк киңлеге, һимеҙ ҡорбандар һырттары менән һыу өҫтөн ярып, ялҡау ғына йөҙөп йөрөйҙәр. Күн бейәләй ҙурлығы оптолар, ярға килеп морондарын төрткәндәр. Вағыраҡ заттары инде бихисап: алабуға, сабаҡ, ҡарағанат, ҡыҙылғанат, түбән ауыҙ, ҡуш баш, таш баш. Нурислам алмаш-тилмәш ике ҡармағы менән һыуҙан балыҡты һурып ҡына тора. Тик эреһе һирәк ҡаба, күберәге уртаҡ ул. Яр башында йәшел үлән өҫтөндә тупылдашҡан йәнле көмөш өйөмө ишәйгәндән-ишәйә бара. Балыҡсының ҡото хайран ҡалырлыҡ. Ул малай саҡта иҫендә ҡалған ырым һүҙҙәрен эсенән генә ҡабатлай. Сирткәнең ҡап-ҡармаҡҡа, ҡапҡаның ҡап-бармаҡҡа. Сиртә, ҡаба, эләгә, берәү ҙә ысҡынмай, мул һауҙы. Малайҙар балыҡ шәп ҡапҡанда «һауҙым ғына» тип маҡтаналар бит. Бының да маҡтанырлығы бар. Бынау һуңғыһы ҡорман булырға тейеш. Ҡолғаны һығып, ҡармаҡты төпкә алып китте. Нурисламдың тартыуы булды, шартлап ҡыл да өҙөлдө. Нәҡ ошо секундта уның хыялы ла өҙөлдө. Их! Йә, ҡоҙа, ниндәй ниәткә килдең? Иң тәүҙә ҡәрҙәшлек хаҡын уйла. Мин риза, балыҡта булдыҡ тиермен. Ҡолас етмәҫ бер йәйен, беләк буйы 2 суртан, көрәк киңлеге 3 ҡорман, терһәк буйы 4 һыла эләктерҙек, эйеме? Ваҡтарын тупылдатып ҡына торҙоҡ. Бик фәстереү булмаҫмы һуң былай? Ваҡ-төйәк алдашып, авторитет төшөрөп булмай инде, ағай. Алдар тигән атым бар. Ай-һай, тим, бәләкәс кенә кәметмәйһеңме? Кәметмәйем. Суҡындырып ышандырам мин уны. Әлегәсә миңә ышанмаған әҙәм юҡ. Ярай, рәхмәт, тәүәкәлләйек улайһа. Тәүәкәлләгәс, тәүәкәлләнек. Ҡапҡанан сыҡҡансы, Моратша ҡоҙаһының вәғәҙәһен нығытырға теләп, үҙ ниәтен белдереүҙе кәрәк тапты. Буш итмәм, ҡоҙа, әйберләтәме, аҡсалатамы тигәндәй. Нурислам аңламайыраҡ ҡалды. Нимәне? Һине, тел хеҙмәтең өсөн, тим. Әжерһеҙ ҡалдырмам. Алдар Нурислам шып туҡтаны. Уның керһеҙ саф күҙҙәрендә ҡара шәүлә сағылды. Хатта ҡара осҡондар һикергеләне. Аҡсалата?
Әйберләтә. Әжер? Ҡараҡ быны үҙенсә ҡыуаныу тип аңланы. Һатыулашмам, ҡоҙа, ваҡлашмам. Мин үҙем фартауай егет. Алдарҙың ҡалын ирендәренән төкөрөктәр сәсрәне. Нимә, һин мине юлдан яҙҙырырға уйлайһыңмы, ҡараҡ? Ошо йәшенә етеп бушҡа алдашып йөрөгән кешене аҡса биреп, түләү-түләп мәсхәрә итергә йыйынаһыңмы? Улайһа бушҡа ғына алда, мин көсләмәйем. Юҡ инде, абзый, тәһәрәтте боҙҙорттоң. Былай уҡ суҡмар менән һуғып йыҡма инде, ҡоҙа. Сығырынан һирәк сыға торған Нурисламдың асыуы бер ҡабарһа, яман була торған. Йығам, мин түгел, анау алабай ҡоҙа һиңә, тип ҡойма буйында һөйәк ялап ятҡан ялбыр эткә күрһәтте. Бер аҙ баҫылғас, үҙ алдына һөйләргә кереште. Әйҙә, мин әйтәм, бер алдашып, был яуыздың да күңелен күрәйем, тим. Ә ул минең алдығымды һатып алмаҡсы итә, албаҫты. Тфү! Самалап, кем? Таҙ Нурислам. Беҙ ҙә тиҙәктән әүәләнмәгән. Суҡмар киҫтән тотҡан да бар. Ул йоҙроғон йомарлап күрһәтте. Янама, бар үҙ яйыңды ҡара. Моратша һүлпән генә атлап сығып китте. Нурислам баҡса ҡоймаһына һөйәлгән һеперткене алып, ҡоҙаһы баҫып уҙған араны һепереп ташланы. Эҙең ҡалмаһын, мәлғүн! Тамам тынысланғас, үҙенә төбәпме, әллә бүтән берәүгә мөрәжәғәт итепме, Алдар былай тине. Алдашы ул, белгең килһә, минең дан эшем. Шул саҡ тәҙрәнән башын һоноп, Баллыбанат ҡысҡырҙы. Аҙ ғына сабыр итегеҙ, самауырым хәҙер ҡайнап сыға. Нурислам өндәшмәне. Әлегә тиклем ололарҙың ығы-зығыһына ҡолаҡ һалмай, үтә мауығып, нимәлер әтмәләп ултырған малай, самауыр һүҙен ишеткәс, һағайып ҡалды, ләкин эшен ташламаны. Йөҙөм тарихы сәйер генә тамамланды. Моратша киткән арала ябалаҡ моронло Ходайдатов кооператив һатыусыһын саҡыртып ҡотон алды. Асыҡ ауыҙлыҡта, халыҡ милкен һаҡлай белмәүҙә ғәйепләп, төрмә менән ҡурҡытты. Теге бахыр ҡалтырап төштө. Ҡурҡаҡ ҡына түгел, хәйләкәр ҙә ине ул. Тиҙ самалап алды. Милиционерҙың асыуы һүрелә төшкәс, ул үтә ғәйепле, үтә меҫкен тауыш менән ялбарырға кереште. Ғәфүйҙәр генә итә күрегеҙ, Ходайдатов ағай. Минең йүнһеҙлегем арҡаһында ошо алама хата килеп сыҡты бит. Әҙәм ғибрәте. Тағы ниндәй хата? Йөҙөм 3 тоҡ түгел ине, 2 генә ҡайтҡан икән. Яңынан барланым. Икеһе лә бөп-бөтөн. Вот кәбәк баш, вот бешмәгән. Һатыусының эсенә йылы йүгерҙе. Ниҙәр генә әйтһәгеҙ ҙә дөрөҫ, Ходайдатов. Етәр, күп һайрама. Тимәк, яҙыуыңды кире алаһың? Алам, алам. Вот тауыҡ мейеһе эскән нәмә, шляпа. Әйт теге доморощеный ҡараҡҡа. Бөгөнгә үҙе лә, гыуаһы ла кәрәкмәй. Йәнә шуны өҫтә. Мине һәр саҡ көтөп йәшәһен. Әйтермен, тапшырырмын, өҫтәрмен. Ҡайтҡан тауарҙы яҙыу буйынса сағыштырып тикшереү Ходайдатовтың уйына ла кермәне. Саҡ-саҡ ҡына уҡый яҙа белгән закон һаҡсыһы ҡағыҙҙар менән генә түгел, әлегә кешеләр менән генә эш итә ине. Йәшергән йөҙөм тоғона Моратша әйләнеп тә ҡараманы. Шунда ята бирҙе. Тиҙ арала уға сысҡандар эйәләшеп алды. Тәүҙә шәрбәтенән ятһынып, талымлап маташтылар, әммә тәмен бер белеп алғас, мөкиббән киттеләр. Ит майың ары торһон, йөҙөм генә бир һин аларға. Ҡапсыҡ бушағас, нимә эшләрҙәр инде? Иҫ аҡыл етмәй.